ngasi phairenggi thanil purnima numit tang ama thani lisingani kunga taruk ing nungmajing numit asigi oiba rasiful miyam da paudam jari an boine lokhatchaba mes rasigi ful hakchang nungaiba thona phudokpa na machu tana thau pangba ngamba nasana nai sakhotpa numini ningba khuding pangani khanbadi langani leisa pakhangi oina ningba na ma awoigani thoni polam leyangauba sangom Bris rasig ful angambaga wafang naba yadaba poram sinba khara haifataba lay yenabadadi mai pakani ningbuchu thungani khantarabadi ningba thungani leisa pakhangi oina laibak phakani thoni polam lay asangba kismis mithun rasig ful aruba thabak pangbagi mina ikai khumnabiba afa pun koksaba angam manasu sanbiba laygani sakang da loina rabadi mangani leisa pakhang yoina miwa lawdrabadi phagani thoni polam lay higo karkara sigful harauba nungaijaba misangsu hengatpa anauba thoram da mai onsin bi yaba numini ngai ngamdaba miwa lawrabadi pharoi leisa pakhang yoina ningjama mapa sagani thoni polam lay higo singara sigful hakchang nungai bata natana par kilok sing chawbu numini ninga nadrabadi thoyam pangba ngamgani miyam punbadi oijaba mangani leisa pakhangi oina puksel chaw thokpa pai thoni polam lay angauba sangom kanyara sigiful sel thungi lamda chawna mai paksaba ningbadumak pangbada mai thiba leiroidaba numini wayamna ngangba marup khanbadi lugani leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam lay higo mathangda lokhatsaba rasigi fal tula rasigi fal anauba sa lakani imung manungda natana miyamga wa tanaba thoina kanajagani loksing chawgani wakhal tana thokpa yagani leisa pakhangi oina ningjama bapa sagani thoni polam lay higo Brisik rasig ful mikok thongbagi nungaiba miyamga mari phagatpa thona uthokpa ngamgadaba numini asawba phudokpa matang yamna sagani leisa pakhangi oina mari phari thoni polam